калить деш, стеклопакеташ производить деш завод ю. Хьакхаьччи шу завод? Хьакхаьччи оборудование. Монтаж дӀайоло и. Рабочий меттиг мел лур ю? Около 80 человек. Рабочий меттиг ю, да, мы. Да, мы. 5000 квадрат. Помещение ю. Вай гӀалахь деш дуккха дамаш ду, новый район ю, нахана рабочий меттигаш ю, тӀаккха стекло калить деш, да. Хилча Москвара, кхечу регионашкара хьакхехьа а ца дезаш, вай цӀахь хир ду иза, Дала мукъ лахь. Да. Завод цех уьш хьакхаьчча, Нохчийчохь ю? Вай. 95% на месте ю. Завершение, срок сдачи до конца года чекхбаккха деза, цхьа де хьалхе нахана белхан меттигаш хир ю. Вай гӀалахь дуккха деш дамаш ду, объекташ ю, новый район ю, цигахь дуккха дамаш ду. Болх дӀабаха, рентабельно хила. Действительно, вай проблема ша яра цу, именно калёнца, логистикица. Иза новый районехь долу, хӀинца первый линехь долу куьзга, уьш хьадеана ца болуш, хьалхе заказать динчунехь, и дагалоха вайн ша дигге. Цундела хӀинца хӀокхахь производить деш хилча, вайна дийнахь, буьйсанна болх бичахьана, аттар ду вайна паччахьо хӀиттош йолу срокаш хаьа, цундела Дела реза хуьлда вай паччахьна, вай мехкадена. Условиш шайга йина, цундела хӀокху чу инвесторш бабо, данный момент хӀокхахь иттех резидент хилара, иза боккха болх бу иза. Дала тӀаьхье беркате йойла вайна. Дала мукъ лахь, уьш кхин дукха богӀур бу, вай дог тешна ду, хӀунда аьлча хӀокхахь безопасность дерг, царна оьшуш долу массо а кехат дӀадаларций, массо а ветви власти взаимодействие еш ю. Любой хьавеана волу инвесторана цунна оьшуш дерг ша дерг кхечу регионехь санна массара согласовать даллалц Ӏаш, оьшуш долу кехат дӀало, оьшуш долу сеть тӀе ялош гӀо до. Болх сразу дӀаболо йиш йолуш хуьлуш ву и, цундела вай цхьа шеко йоцуш, хӀара керта юьззина Дала мукъ лахь будущем вай резиденташ хир бу, вай нохчийн къоманна белхан меттигаш хир ю массо а кепара. Уля АБК ю. Любой вид обработки стекла ю кхо. Вай новый районехь, цундела цигахь кхин гӀалахь деш долу дамашкахь беш буй, царна хӀинца дуьйна хӀара еш ю до конца года, ер ю хаа а хаийтина. Цигахь чул а дика, мехахь хӀокхахь куьзга дийр дуй хаийтина. ХӀокхера инвестор веача, цунна болх рентабельно хила ма беза, и дӀабоьдуш цу тӀехь взаимодействие еза мэрина. Шайла административный рычаги использовать еш. Массо а инвесторш бац дамаш деш болу, цаьргара еш шуй донести дай, кхечахь болу мах бу, даже йиш ялахь тӀе йора хир ю аьлла дуй. По крайней мере, кхечара болу мах хилчи, цхьанара хьакхоьхьучул гӀоле хир ду царна. Оперативно орет, уля моя плечо. Доставка и новый район, хӀокхера дӀа прямой дӀахьайча, долга гагуш, километров 5 делахь, кхигена. Аслан, иштта хьалха хьагуш шега электрозащитный оборудование завод ю. Укх жимачу территории тӀехь шиъ завод ю по производству арматуры, полистирольного утеплителя уже. Они уже производят продукцию. ХӀокхахь йолу шайга резиденташ производить деш йолу хӀума, вай гӀалахь иза использовать деш йолу меттехь, массаьрга инвестор донести дайш, хьакхеха ца оьшу, уже вай долчохь йолуш ю аьлла. Дика дуй? Дала тӀаьхье беркате йойла.